Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Saleuem peumulia lôn sabe-sabe keu droeneuh. Pat mantong droeneuh tinggai, hana lôn peubida-peubida. Nyang meurasa droe bansa Aceh, nyang meurasa droe bansa nyang mulia, nyang meurasa droe saboh bansa nyang leubeh daripada bansa-bansa laén. Karena memang geutanyoe bansa na lam seujarah, bansa nyang tithèe oleh donya. Ka seupatot jih geutanyoe bansa nyang beumarwah dan beumartabat, bansa nyang na adat dan adab, udeb meuhuköm dan meureusam. Nyan keuh bansa Aceh. Kemudian setelah terjadi MoU Helsinki, perjuangan panjang geutanyoe, Pak Luya, hanco berantakan. Nyoe karena terjadi pengkhianatan nyang paleng rayeuk, nyang jipeugadôh identitas bansa Aceh sebagai bansa nyang meuadab dan bansa nyang merdeka, jipeutamong di dalam otonomi dan jipeutamong di dalam payong NKRI lagèe sot, lagèe sigohlom almarhum Teungku Hasan di Tiro meudeklarasikan droe sebagai bansa nyang merdeka. Kemudian, lôn salah sidroe aneuk bansa nyang meurasa droe sebagai bansa nyang beudaulat, bansa nyang meudelat, bansa nyang merdeka, sabe lôn surukan, lôn peusambong lom haba-haba dan pikeran daripada almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan. Dan lôn peusambong seumangat para syuhada almarhum Panglima Rayeuk nyang santôn Teungku Abdullah Syafi'i. Dan hana lôn pri-pri untuk lôn sampaikan peusoalan Aceh nyang sangat penting geutanyoe beumeusaboh droe teuh. Nyan sabe nyang lôn sampaikan, beumeusaboh droe teuh sebagai aneuk bansa. Dan kemudian, setelah terjadi pengkhianatan nyang paleng rayeuk nyoe, ulôn sabe-sabe lôn surukan untuk meusaboh. Kemudian, bak tanggai 26 buleuen 3, 2021 adalah saboh peumikiran nyang klimaks untuk lôn sampaikan bak aneuk bansa bahwa wajéb geutanyoe meusaboh untuk talakée peurtanggongjawaban terhadap peungkhianatan-peungkhianatan nyang dilakukan oleh Malik dan rakan-rakan, meunan cit oleh Panglima Muzakir Manaf nyang uroe nyoe ka jeulaih-jeulaih hana lé lagée Panglima Teungku Abdullah Syafi'i, sampai syahid geuh nyang geudong kong timang bak garéh peujuangan. Tapi Muzakir Manaf ka jeuet keu Panglima Pramuka, ka jeuet keu sambong jaroe Indonesia, ka jeuet keu Lanut Indonesia, ka jiteurimong peurintah bak bansa laén. Seudangkan dalam baiat dan sumpah nyan hareuem bagi geutanyoe. Maka tanggal 26 buleuen 3 2021 gagal, karena pengkhianatan seumaken kong di Aceh, dihadang, dihalang dan seterusnya. Akhé jih teupaksa geutanyoe tunda. Ternyata dalam setahun ka nyoe, gohlom mampu cit tagerakkan. Karena aneuk bansa di antara geutanyoe hana geutuoh kiban nyang teujadi uroe nyoe nyang sisunggoh jih. Hana geuturi toh lawan. Hana geuturi toh nyang harôh talawan. Hana geuturi soe peungkhianat. Hana geuturi soe nyang teungoh lawan peungkhianat. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Karena seubab geutanyoe mantong peucah. Gohlom meusaboh droe, geutanyoe dalam saboh keukuatan. Mantong ceuribri, karena dipeuceuribri geutanyoe. Seubeutôi jih, geutanyoe ka meusaboh. Tapi mantong na aneuk bansa nyang gohlom paham pat gobnyan geudong. Sigoe gobnyan geulawan peungkhianat. Sigoe-goe gobnyan geulawan nyang lawan peungkhianat. Nyoe keuh cuntoh ureuëng-ureuëng nyang paleng bahaya dari peungkhianat. Talakée doá beusadar. Amin ya rabbal alamin. Dan tabuka pintoe meuáh sabe-sabe sesama aneuëk bansa. Bék na saléng dawa-dawi deungon sesama aneuëk bansa. Nyang keu sabe-sabe nyang lôn peusampoe, geutanyoe bék tatem sibagai bansa lamiet. Nyan sabe nyang lôn peugah. Geutanyoe harôh takeumbalikan peujuangan nyoe lagée soe. Nyan sabe lôn peugah. Pat nyang salah lôn. Maka lôn sampaikanlah, karena kekosongan seulama nyoe hana lé nyang bergerak untuk menyampaikan lagée peue nyang wali sampaikan, maka lôn sampaikanlah. Maka kemudian untuk su-su droeneuh sebagai su aneuëk bansa lôn, lôn wakili untuk menyampaikannya. Maka lôn peugahlah, Presiden Aceh GAM independen. Seubab mantong kon sistem peungkhianat di Aceh. Seubeutôi jih peungkhianat hana kong lé di Aceh, karab binasa. Tapi, dan tapi, weueh lagoena pakon. Mantong na aneuëk bansa gohlom ék geupahami pat geudong. Lawan peungkhianat, atawa teungoh geubela peungkhianat, atawa soe gobnyan seusunggoh jih? Hana tateupeue. Nyoe nyang teujadi ureuëng nyang membuat peungkhianat beunafah lé siat. Gohlom ék geupahami soe nyang harôh talakée tanggung jaweueb teuhadab ideologi Aceh Merdeka nyang ka jipeutamong di dalam NKRI. Jinoe nyang parah lagoena, di saat peungkhianat ka leumoh, peue nyang parah? Na saja ureuëng nyang geupeugah sabe lawan peungkhianat. Tapi, keu nyang lawan peungkhianat pih geumita lawan. Nyoe nyang lagée nyoe bijéh leubeh bahaya daripada peungkhianat. Syedara-syedara lôn, bansa lôn bansigom donya, kru seumangat keu droeneuh mandum, saleuem peumulia lôn keu droeneuh. Jroh. Harapan geutanyoe mandum, jak tameusaboh droe dalam rumoh GAM, supaya peungkhianat dan nyang dukong peungkhianat serta bijéh-bijéh nyang hana jeulaih beusadar. Beusadar. Nyan tameudoa, beusadar. Dan nyang sangat peunteng adalah di antara geutanyoe saléng tapeumeu'ah. Meunyoe na haba-haba nyang hana cocok di antara geutanyoe. Kareuna nyang peubuet salah nyoe kon geutanyoe. Kon geutanyoe, syedara-syedara lôn. Tapi na peuti malik nyang jimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyang jimeueuforia ateueh peunderitaan bansa Aceh. TNA GAM, TNA inoe, nyan nyang lôn weueh lagoena. Ateueh aneuëk-aneuëk yatim nyang geutinggai oleh para syuhada. Nyan nyang weueh that até lôn sabe-sabe. Sementara ideologi Aceh Merdeka ka jipeutamong dalam NKRI, tapi hana transparan, hana jipeugah, jimeuhiem-hiem sabe, jimeusulet-sulet sabe. Sementara awaknyan jimeueuforia-euforia laju. Nyoe kheueh nyang membuat lôn hana ék lôn piôh rasai. Nyoe kon keupeuntengan pribadi lôn. Hana keupeuntengan pribadi lôn sinoe. Lôn rugoe lôn peugah haba nyoe meunyoe untuk lôn pike ateueh nyang rugoe. Tapi lôn hana lôn peusoalkan rugoe, kareuna teubayang u mandum para syuhada kon seukeudar watée, kon seukeudar hareuta, nyawöng ka lheueh geupeurugoe, tapi nyan mandum ikhlas lillahi ta'ala. Kareuna nyang geupeujuang nyoe kon untuk droe, untuk keuturonan gobnyan ukeue. Tapi keumudian dikhianati. Nyang leubeh sayang lom, dinoe aneuëk-aneuëk para syuhada nyoe ikeuneuk giring yue dukong partai politik. Nyan partai politik sabe lôn peugah, nyan sambong jaroe ibarat Indonesia. Gubernur sambong jaroe Indonesia. Bupati sambong jaroe Indonesia. DPRA, DPRK, nyan mandum sambong jaroe ibarat Indonesia. Jadi, inoe dijak keuneuk giring aneuëk jasa untuk jak dukong lom partai. Berarti jak dukung sambong jaroe desya. Sedangkan ureuëng syiek gobnyan keureubeuen kon jak dukung sambong jaroe desya, geulawan sambong jaroe desya. Tapi nyan ban inoe nyang seumaken weueh até lôn. Ingat, nyang salah lagoena na kheueh ureuëng-ureuëng cok damé hana tanggung jaweueb. Soe nyang cok damé? Di pihak peutinggi GAM. Dan soe nyang beutanggung jaweueb di pihak panglima GAM? Di pihak peutinggi GAM, Malik Mahmud, Doktor Jenny, Teungku Nur Juli. Teungku Nur Juli ka geuteubiet dari MWC, alias ka hana lé lam MWC, berarti ka geusadar. Keupeuet almarhum Teungku Nurdin Beuluah Keubu, nyang ka geutinggai geutanyoe, ka treb. Dan limong, Teungku Bakhtiar Abdullah, gobnyan pun ka geulakée meuáh bahwa ka geuteupeue nyan ka salah, ka geulakée meuáh. Dan nam, para tokoh-tokoh nyang ikot dampingi, nyan le that, hana payah taseubut, nyan le that. Jadi kemudian soe cit di pihak panglima GAM, panglima-panglima GAM nyang harôh bertanggung jawab terhadap persoalan. Na kheueh Muzakir Manaf sebagai Panglima Komando Pusat, ata geucok daripada almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Syahid Teungku Abdullah Syafi'i nyoe hana lôn peupanyang. Pakon kemudian watée nyan syahid, Ishak Daud dan rakan-rakan nyang laén, pakon syahid, nyoe hana lôn peupanyang. Pasti ka bih neuteupeue cit ureuëng droe. Jadi, nyang keudua Abu Razak, nyang toe ngon Muzakir Manaf dan nyang laén-laén nyang ikot-ikot Muzakir Manaf. Nyan pih hana taseubut nyang ikot-ikot nyan. Nyang jeuet taseubut Muzakir Manaf dan Abu Razak, karena gobnyan ketua partai Muzakir Manaf, sekjen Abu Razak, KPA ketua Muzakir Manaf, sekjen Sahalun. Abu Razak. Nyang keudua nyang dimeuseunang-seunang. Oh, mandum pangkat awaknyan mandum. Mandum icok awaknyan. Harta dipeukaya, dipeuleueh harta ayue. Ka meulimpah ruah harta. Lagée lôn peugah, nyan rumoh bibée raya. Moto ka lagée lam parkir. Nyan duek bleu ka, gohlom nyoe, gohlom jih. Lama keuneuk lama jih. Sementara, TNA GAM TNA inoe, seungsara, hana soe pakoe. Malah nyang leubeh sakét lom, teuntra GAM dipeugah 3000, nyang dijok jatah-jatah tanoh 2 hektar sapo. Sementara GAM, rakyat adalah GAM. Tanpa rakyat, hana terlindung GAM. Apalagi TNA kon 3000, meuploh ribée nyang ka teubeuntuk uroe nyoe. Karena GAM nyan na sayap TNA nyang muprang, nyang bantu prang, na masyarakat, na aktivis, na segala macam. Tapi uroe nyoe ka dimeureubot-rebot nyang laén kon GAM, awaknyan tok nyang GAM. Sedangkan awaknyan ka dikhianati GAM. Tapi awaknyan mantong jipeugah droe GAM. Nyoe hana lé iboh yum rakyat, hana iboh yum TNA GAM. Nyoe nyang lôn hana siap teungku-teungku dua. Jadi nyoe kon keupeuntengan lôn. Hana lôn keupeuntengan lôn nyoe. Nyan beuneupham. Nyoe di sinoe hana lôn, di sinoe hana lôn nyang taseubut kon nak tanggong jaweueb bak lôn. Dan hana geutanyoe, hana droe-droe nyoe mandum. Hana rakyat, hana TNA GAM, hana TNA inong. Jadi, TNA inong, TNA GAM hana salah. Dan nama GAM hana salah. Nyang salah, nyang keu Peuté Malik dan Muzakir Manaf, nyang uroe nyoe jipeupeucah beulah bansa. Jipeupeucah sesama TNA. Dipeupeucah TNA ngon rakyat, dipeupeucah TNA deungon aktivis-aktivis, dipeupeucah TNA deungon mahasiswa, dipeupeucah TNA deungon GAM. Bacut-bacut lapor. Ilapor teungku-teungku dayah dan seterusnya. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi hantom lôn kupeusalah GAM. Malah dipeugah lôn kupeusalah GAM. Lôn hantom kupeusalah TNA, dipeugah lôn keucam TNA. Dipeugah lôn peupaki TNA. Padahai awaknyan nyang peupaki. Nyan keuh lagée nyan, syedara-syedara lôn. Maka nyoe tasayang that. Na di antara geutanyoe mantong peugah lawan peungkhianat. Tapi su-su gobnyan, watée geutanyoe nyang lawan pun, geutanyoe lawan. Nyoe nyang manusia nyang paleng bahaya di dunia. Nyoe bahaya that. Nyan tapi hana sadari tu. Pakon lôn hana lôn tanggapi video ureuëng nyang teunak-teunak lôn? Karena bagi lôn hana masalah. Lôn hana masalah ngon ureuëng nyan. Ilôn nyang masalah ngon Muzakir Manaf, ngon Malik. Nyan pih kon masalah lôn. Nyoe masalah bansa. Lôn secara pribadi meusidroe lôn hana masalah. Hantom kulakée proyek, hantom kulakée jabatan, hantom kulakée sesuatu. Nyang na sabe lôn adalah lôn peutrang persoalan Aceh nyoe. Bék keunong tipée bansa sepanjang masa. Nyan nyang na. Nanti deungoe video lôn. Hantom lôn kheun keudroe sapeue-sapeue. Meumandum hantom lôn kheun. Baik lintas barat, lintas timur, lintas teungoh, hantom lôn kheun. Malah lôn kru seumangat keu lôn, peumulia keu lôn. Nyan ban. Tapi na saja nyang kheun geutanyoe. Padahai ureuëng nyan teungoh ilawan pengkhianat. Ilawan partai cit. Ilawan Puteh Malek cit. Tapi ban geutanyoe lawan, geutanyoe cit lawan. Nyoe na peunyakét-peunyakét lagée nyan. Tapi han jeuet tameurai até. Mungken hana muphom. Mungken gobnyan hana geutu'oh cara. Atau peugarang-peugarang droe tok. Hana peue, nyan hana rayeuk salah-salah dia. Ajroh, lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.